Warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini saya mau tes senso baru, mau asah biar tajam. Gimana caranya? Coba tengok di tutorial saya ini. Caranya ini mengasah dari siring sini. Jam ini. Ini masih baru, agak susah, belum diasah. Nah, oke, pelan-pelan saja ikut ini, dia punya arah jalur sana. Oke, ini ada jarak 1. Nah, sini lagi. Kalau yang ini nanti dari siring sana. Oke, ini memang kalau dari baru belum diasah dia tidak mau buat potong, kurang tajam, jadi mau diasah dulu kalau mau pakai. Tapi asahnya jangan asal-asal, biar hasilnya maksimal. Nah, ini sudah agak tajam. Oke, pusing lagi, arah belakang lagi 1 langkah dari sini, dari tengah. Harus pakai perasaan ini. Saya ini mau buat potong pokok nangka, ya pokoknya agak keras, kalau tidak tajam, nah susah ini pokoknya. Oke, kalau sudah paham, nanti coba praktekkan kawan-kawan di rumah. Jangan lupa like dan subscribe. Saya punya video ini.